Nii, esimene üles, teised alla olid siin. Nii, Spido näid 3614 ja... August siis ja kell on 9:30. Kell 11 pean ma Märjamaal olema. No ehk olen ka. Ja et mitte uhada siis seda Via Balticat, siis lähme siit tagant Märjamaa ja üle risti Turbasse. Mõnus. See maja on ise siukene, et ma ütleks, et ei väga pikk ajalooga. Kas ta oli 1918 ehitatud või? Võib olla, ma ei tea nii täpselt. Midagi taolist. Siin on see aed, mis on siis tehtud see Pirita ringraja kujuline, nagu ma olen aru saanud. Okei. Näed, stardisirge on siin. Ei, no ma ei oleks jaksanud sõitada. Toho. Miks nii? No jah, kuna sa eile sõitsid, aga siis ei jõua. Näed, siit on nüüd hästi näha seda maja. Päris võimas ehitus on. Ma sul lükati toskad öelda. Või meelest ainult. Lükati ka korrutada või? Ja. Ma arvan, et häda on pärast lihtsamad arvud oskan. No ikka. Aga vähemalt ma teen videot ja praegu sa näed ära, mis siin enam vähem on. Et kell üks hakkab sees tuur, see on oluline. Täna saab selle tuuri 10 euroga, muidu maksab 150. Ma mõtlen giidi tuur. Okei. Okay. Arno Sillat ise nagu näitab ja räägib. Et see on nagu selles mõttes väga oluline. Aga mis ikka ilusad lilleid, jah? Ei, kuule, kui nüüd vaata teha, oleks võinud tulla, aga noh, mis sa tuled punitama ja omba tõisid sõitid. Ai, seda midagi. Noh, ja üks asi on see ka, et ega siis see viimane päev pole käes. Täna on lihtsalt see, et täna on see 101. Aastapäev. Vaata, eelmine aasta täitus 100, siis selleks ajaks tehtigi see rada siin ja see lilleaed. Ja noh, eks neid eksponaate täieneb ju kogu aeg. Pirita kuur, me tulime tegelikult vist tagurpidi rajale. Nüüd saime trahti ringi. Äkki oleks pead sealt poolt tulema või? Ah, just ju. Aga ega ma pole ka kindel. Ühesõnaga üks kõva viljavõtkene, kartulivõtkene ja kõik käid. Ja. Näe, mesilane on ka siin. Jaa, võtab mett ilusti. Summ ära nööle pane. Mesilased on päris palju. Jah, jah. Soomes on ka mesilasi, jah? On. Põtru on rohkem kui Eestis. Aga Eestis on ka viimasel ajal neid, ma mõtlen päris metsapõtru, päris palju. Luumu kuulus. Ja no kitsesid on meil palju, neid on nüüd, noh kui metsa vahel sõidad, siis on... Kitsesid on, ma ei tea, kui Suomeks mis on. No kits on väiksem kui põtre. No selline vahepeal. Ah, jah, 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 see on Suomeks. Stardisirge. Stardisirge on siin. No okay. Ma arvan, et sinna poole on sinna õige poole, start. Jah, jah.
sest siin on kohe kurv. Siin on, jah. Vaatame garaasi ka või? Jah, kindlasti. Pärast hakkab siin, kell kaks hakkab siin mingi see. Koolitus. Okei. Okay. Lastele? Ja. Ei. Meestele, naistele? Meestele, naistele, kõigile. Ja kuidas lille kasvatada, kuidas... Ja just, nii just, edasi, just. Ja. Kõik hinnad on üks ja sama hind, 22. Kõik see sama, jah. See on miinimum tasu. Ma arvan, ei, see on miinimum tasu. See ongi miinimum hind Eestis. Just. Alla selle ei saa üldse mitte midagi. See on nagu jokki saa. Kere on natuke kriibitud, paar värvi parandust on vaja teha ja ongi valmis. Soomes on sellised samasugused, on see jokamies luokka meil, on selline igamehe ralli. Jaa, Eestis on. Sellist, jah. Eestis on ka sellised asja. Tervist. Et ostjaid jagub. Ja see kopra aeg on mööda saanud. Kõik põskel, mis tuleb nagu anda teistele. No just. Et... 450. No kes see teadis, siis neid tuleb alles hoida, enne? Pusk, stop. Äkki see on mõni vanem. Ei tea. Ja siin on korra mõni. Kas see muuseumi tiir hakkab täpselt kell üks või? Kell üks, jah, just. Jah. Et see hakkab seal muu. Mina räägin teile täna lugu sellest, kuidas kahest nii-öelda erinevast maailmast, ehk siis Ellamaa elektrijaamast ja Eesti mootorispordi ajalust kokku sai mõmu, mootorispordi mõmuse. See maja siin on sõna võibolla sellest kõigepealt, et see on vana elektrijaam ehitatud Eesti Vabariigi algusaegadel. Sellel pinnal, kui Vabari tekkis ja oli näha, et riigi üles ehitamiseks on vaja hulgaliselt energiat, elektrienergiat ja varasem õlitarnija, õliste naftata ja elektrit toota. Venemaa oli revolutsiooniküüsis, käis kodusõda, Eesti Vabariik oli sõjas, et ei ole suur tõenäosus, et maailmase käest läheb kütainet osta. Ja siis võeti vastu paikapanev otsus, Eesti Vabariigis toodetakse elektrit kodumaisest toore. Põlevkivi, millega Eesti põlevkivitööstus oli tsaariaal katsetanud, oma tarbeks tootnud elektrik. Seda oli võimalik laiendada, põlevkivimaardlad olid piisavalt suured selleks. Ja Lääne-Eestis leiti soviv kütus olevat turvas. Maa sees siis 10,000 aasta jooksul tekkinud orgaaniline aine, mida käsnast vee välja pigistamise ja kuivatamise järel oli võimalik ahjudes põlevkivi. Me ei saa kuidagi, ütleme sellise energiasisalduse järgi, ei saa turvast ja võlevkivi eristada, me enam ühe palju mõlemil massivihikus, aga võrreldes naftaga 5 korda vähem. Ehk siis tegelikult on tegemist suhteliselt saastaga, millega tükta, aga see saast on oma. Ja selle baasil, selle peal sa Eesti riigi üles ehitada. Leiti sobivad maardlate juurde ehitati Ellamaa elektrijaam. See oli see esimene kogu sellest reast, aga need oluliselt juurde ei tulnud kiinni. Ja 23. aastal, 1923, 14. mai, riigivanem Konstantin Päts tuli ja lõikas lindi läbi ja elektrijaam oli avatud. Alguses 1,5 megavetti, pärast hiljem 40. aastaks suurenes see 8,5 megavetti. No täna on Auvere, on 300, no see on tänane päev ja kõik meie tänased vajadused. Tolle aja kohta 8,5 megavatti on mitte vähe. Siit sai voolu regioon, siit sai voolu elektrirauta, Tallinn ja loomulikult ka kõige suurem kohalik klient Eesti turbatööstus, kes siis tarnis turvast sellele jaamale. Nii et elektriga oli võimalik siis lõikurid või koorijad, pressijad panna kõik tööle suuremat efektiivsuse ja toota siis rohkem. Elektrijaam suleti koolikoolikoolikoolikoolikoolik. Peale seda jätkas see maja kohalik vatlamajana. 250. Teem on ka ilus.
need on juba vähe võimsamad. Summat ja mis seal üleval on veel, jah? Minsk. No nii, ta tea mumu. Moomu, ikka mitte muumu, hakkan ka juba nii siin. Muumu on lehmak, aga Moomu on motospordi muuseum. Ja praegu on meil siis plaan siis koos üks lõunasöök teha. Võt, siin samas ongi. Nüüd on hääl on küll jääva. No nii, kontrollime. Ah, nii vaikne. Mõnus hääl. Töötab? Töötab väga hästi. Kuule, okei. Okay. Head kodu teed. No just. Ja. Aitäh, kõik head. Tšau. Näeme jälle. No näeme. Nii, 185 kilomeetrit, mis see tuleb siis üle 6 liitris ajale. Nii, Eidaperes väike peatus, vahetasin kaamera akupanka. Võitsin longsu juua. Ja kohe edasi. Et päeva võib siis edasi kokku võtta, et oli täitsa vägev, et kahju, et Kaarel ei saanud tulla, et seal oli vaatamist päris palju ja ütlen, et mulle väga meeldis. Ma ei uskunud, et see ekspositsioon nii suur on, et kuulsin õigesti või kui ta ütles, et 4000 ruutmeetrit. Ilma giidi tuurita jääb see asi seal pool segaseks, see on ka selge. Nii nagu igas teises muuseumis. Et kui sulle ikka lahti seletatakse asi ja igal autol või siis mootorrattal on oma mingi ajalugu, kuidas ta konstrueeriti, kes ta konstrueeris, kes temal võistlis ja nii edasi ja mida siis saavutas. Väga huvitav oli see KTM-ide ajalugu Moseevist, tema siis nagu tänu tema saavutustele siis nagu see KTM nagu võitsele läkski, nii et seda ma ei teadnud.
ja muidugi see Mersu lugu seal juures, et kuidas Nõukogude Liidu ajal tal see Mercedes ära võeti, mis siis Austria KTM-i tehas talle rahva toetusel sebis. Nii et Nõukogude Liit on siis nii mõndagi mootorata tehast mõnes mõttes siis päästnud või edule aitanud või siis teisi sõnuga hukutanud, sest et Nõukogude Liidu see nii öelda kvaliteeti nõue või siis nõudmine oli ikkagi niivõrd madal, et tehased ei pidanud väga pingutama, et pigem oli nii, et tehas ei jõudnud nii palju toota, kui Nõukogude Venemaa seda tehnikat vajas, nii et sealt ka siis need kvaliteedi probleemid ja nii edasi. Aga KTM-i puhul ma ei julgeks öelda, et see asi nüüd iseseisvalt siis edasi poleks arenenud, et pigem ta andis jah tõuke, et garaasifirmast kasvas suur tootmine, mis on tänapäevalgi maailmas suhteliselt tipus, võib ikkagi öelda. Vot siis selline päev oli jah, et natuke ehmatas see kütusekulu, aga no mis seal ikka, et ega siis see kui Hendril see MZ 660 võttis siis 3,800 siis minul ainult 1,2 liitrit rohkem enam vähem. No tervist! Kus sa sõmsed pidi või tõmbad? Ise tegin. Ega neid poesi müüdena. Jaa. Mulle isa oli ka ju. Isa oli külkkorviga. Jaala. Isa ütles, oi, vaata kui sina suureks kasvad. See jääb sulle. No, kasvan suureks on jääb. Aga enne tehti kõik vaata parandus. Ja ikkagi müüdi kohe maha. No nii, kodus. Spidomeetri näitsis 3895. Ja kell on 7:30 õhtul. Pool paaki on ikka alles. Joob küll nagu loom. Aga muidu oleks nagu kõik korras, midagi ei märka, et vahast oleks. Selleks korraks siis kõik ja tšau, blau!